Leit. Du, du. Hat sich überhaupt nix verändert. Also, vor 5, das is schon so lang her. Und guck mal da iwwe. Jesus, de Millers Hans, her. Gott, is der groß worre. Aber wenn ich mich betracht, aa net viel annerscht her. Ja, ja, klar, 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 klar. Und guck mal da vorne, am Eck hinne an der Apothek. Hey, da werd immer noch geknutscht, wie mer das früher aa gemacht hän. Das war noch schöne Zeite. Da war mer noch drauf, hey. Jesus, da hämmer kä Sorge gehabt. Da hämmer auf Pälzisch gesagt, bloß die Sau rausgeloss bei jedem Feschtelche, hey, und am Fasching, wie sin mer da rumgezoge und hän uns da, ach Gott, hämmer uns da gewwe. Aber wisst ihr was, hey, mer sin ja noch gar net so alt eigentlich für sowas. Jo, paar graue Hoor, wie vorhin schon mal gesagt, und vorne de Millers Hans, gucken euch den mal den an. Aber wisst ihr was, is doch egal. Mir machen jetzt wieder einer drauf, wie in der alte Zeite. Und lossen mal wieder so richtig die Sau raus.